Welcome dear listeners. Mayambu ahanba maktada narrator sana Mangang na ikokno na khurumjari. Wari padrangai mangoinana mayamgi mafamda wafam amatang thamjage madudi. Channel asida hapjariba wari sing asi kanagumba kanagumbi amataga mari leinajade. Mayamgi nungainaba pumnamak wakhalna sagaduna izabani. Amadi tabiriba mayamna channel asibu nungsibiduna subscribe tawbiramnaba ningsingjari. Ngasisu Manglaan Taret channel asina mayamgidamakta yamna nungairaba wari macha ama mukpuduna lakjare. Ngasigi wari asigi maming RAJKUMARI THAJALEMBI. Wari asi pawa haujaraklage mayam punna taminasi. Matam amada chingsu lakpa kauba ningthau ama palami. Mahakna mahakki prajasingbu yamna nungsina tawrammi. Maram asina leibak adu ingna chikna maratapna palami. Ningthaugi manai masansing adusu awat apa laitana yamna nungaina palami. Ningthau chingsu lakpagi taloi laima lairik khombi masak matau yamna phajarami adubu mahak machanupa poklamde. Machanupi ama poklami mamingna THAJALEMBI kaurami. Lausing laiba ningthau chingsu lakpagi wakhal ama leirami. Mahaki machanupa yaudabanna maram oiraga nongmadi mahaki ningthau kol amadi laibak asibu Khudum change khanduna atopa leibak kayana landarakpa yai haiduna machanupi THAJALEMBI bu piklingaidagi hauna thangta amadi ten kapa amadi langi lalong kaya tambirami. Matamgi matung inna RAJKUMARI THAJALEMBI mapung maray faraktuna masak mataw henbi ama oiraklami. RAJKUMARI gi fajaraba masak mataw ubada leibak kayagi RAJKUMAR sing ngaunarami. Nongma ningthau chingsu lakpana magi maharani laima lairik khombi bu kausinduna asomna hairei. Laima akhoi anigi ichase mapung marai fare aduna nangaina pangal mayeng tadrangaida mabu thajarasi haibabu nangna kari khalle. Asomna hairaklammi. Maharani lairik khombina mapurabagi wadu tabada yamna harauzarami aduga asomna hairei. Ining thauna masigi wafamase haudokbirakpa yamna fare. Aisu khalamlibane ichase mapung marai faraklabanina mama mapa oiba khoina mafam chaba yengduna mabu thajarase. Nanai nubi aisu ining thaugi wafamse yazare. Asomna ningthau amadi maharani anina manai masan thaduna laibak kayagi RAJKUMAR kaya kauduna machanupigi afaba bor khannanaba thauram pangthoklammi. Mataw asomna chawraba laibak kayagi ningthau machasing lakduna THAJALEMBI bu yenglammi. Mayamgi marak aduda thangnana leiriba chawraba laibak adugi ningthaugi machanupa RAJKUMAR tolen khombasu yaurammi. Tolen khomba masak mataw phajaba chungfiral chaba ayengba pumnamakna mitfam hongba ngamdaba RAJKUMAR ama oirami. Mahakna THAJALEMBI bu uruba mikuptuda mathamoida RAJKUMARI dubu khoidajarami. RAJKUMARI THAJALEMBI su lakliba mayam maraktagi RAJKUMAR tolen khombabu mathamoida khoidajarami. Thauram adugi niyom ama oina RAJKUMARI na khanba bor aduda khudol ama piba tarami. Hariba khudol adu THAJALEMBI na changlaktuna tolen khombada pirammi. Mayam pumnamak haraunaduna marang tawrammi. Ningthau amadi maharani su harauzaduna langba marak aduda yaurammi. Asomna ngahak leiraba matung mayung maigay panglamday matam yaurakpada tolen khombana asomna hairei. Maza ibema ngasigidi ay hanjakrage. Chanabigi matungina tha asigi aroiba numita ina isen kayaga loinana sagol samu tongladuna aigi laibaki prajasingna maza ibema bu lawba lakjage. Asomna hairaklammi. THAJALEMBI su khajik ikaina asomna khomnai. Maza ibungo lakpa ngaijaramge. Ningthau kol aduda tilamba kaya adu hanakraba matung THAJALEMBI mapukning iranglang hainakhiba numitpu ngaiduna leikol aduda sumphamlammi. Tanja aduda RAJKUMAR angausanana THAJALEMBI bu machin mensinduna phaduna magi sagol gari aduda hapladuna magi laibak tamna puraklammi. RAJKUMAR angausana mabuk phattaba ningthau macha amani. Mahakna THAJALEMBI bu magi maharani ohenge haiduna khalaklibasi koiraklabani. THAJALEMBI gi bor khanbada mahaksu yaurami adubu THAJALEMBI na mabu khalaktaba aduda yana sauningba faurami. Maram asina mana
manai masin kayaga lalong sinduna kana udringaida thajalembi na madom leidingaida khudong chaba lauraduna phaduna pukhibani ningthau chingsu lakpa machanupi bu phaduna pukre tabada sauraduna manai masin kaya khongmi lanmi tengol kayaga loinana hangau sanagi leibak ta landarami adubu leibak adu matik mayai leiba leibak lanmi kaya ama hena leiba maramna mai pak pangamlamde Rajkumar tolen khombasu pawasi taraduna khongmi lanmi mayam amaga loinana ningthau chingsu lakpagi mateng pangnanaba amadi magi maza ibema thajalembi bu kannanaba laklammi chingsu lakpana maza ibungo tapthabi aigi maigeidagi lakpa ina isan kayaga loinana landabada mai pakpa ngamdre maram asina akhoi lalong hana singkisi matam khara lana seleptuna lalong singkisi maza ibungo asi hairaduna lana dudagi mamai leirami somdadi angau sana yamna haraurami mahakna lana du ngamle khanjaduna harau mathoi karami lausing leibi thajalembi mapa ningthaugi mangul khanglami lalasi mamai leiduna chenba nate haibasu mahak khanglammi maram asina mahakna mapa ningthauna takpikhiba lalong sing adu ningsingduna angau sana na harauringaida tanja adu lauraduna asumna hairei maza ibungo karigumba mata haizage yabigadra angau sana harauringai maraktuda amuka hena haraukre haraubagi pandon lolammi mana khoidajaba Rajkumari aduna nolukpa matau utuna hairakpa aduda mahakna harau harau asumna khumnaklami maza ibema nangi apamba hayo likkon watpra nangi achanbi nanai hena thamsira apamado hekta hayo nangna haiba aina yaroidaba leite hekta hayo thajalembi angau sanagi matawadu ubada magi lalong pangthokpa yare khaladuna makha taraklammi andudi aina hariba wase yabigani haiduna amukta wasakpiyu angau sanana nokladuna wasakene sese lai koti kunthra humdoina khangasanu maza ibemana haibado ai yarage asi hairaduna noklammi thajalembi momo noksinnaraduna tamlapna maza ibungona ipa ningthaudagi lan asisu ngamlabanina aisu leibak asida maharani oina leiragadaubanina ngasi nungdang ase chaklen achowa masilladuna konong asida leiriba inai asin kayagasu sakang mai khangnaba oinanaba mayam puna chak chara amatang chaminasi asi haijage taubane asumna khumlaklami angau sana haraubana luton kakhre mahakna thajalembigi wa adu yaraduna manai masan pumnamak chak pijanaba thaurang taurami thajalembina sinliba langliba adudi mahaksu yauksinnarammi mahakna tauriba adu ubada angau sanana asumna hairei maza ibema karino tobididubo inaya sana sukyamna leiribasidi thajalembina tablapna asumna khumlai maza ibungo inai isan kaya ase makhoina khoibu matam pumnamakta ngakpi senbigadawribane maram asina ngasigi numit asimatang seba phangjage haiduna sinjabane yabiyudo asumna hairaglami angau sanasu wafam aduda yarami thajalembina tanja yengladuna kanasu udringaida thaknanaba thamneba isingi punsing aduda mahakna mana masingna semba pangthanaba hidak adu haijilami manai masan sing adu harau harau chak charami angau sanasu tongana charami chak chaba mayai chalakpa aduda mayamdo loina pangtharakduna laimaida haithaba yaw chaklukta upsanba yaw taunarami angau sanasu chak adu asum charambadagi masa adu sontharakduna wanthaduna tarami Rajkumari thajalembi mayam adugi mawong adu uraga momo noklami aduga thangsang ama pairaduna angau sanatamna jangsilaklaga mangaksam aduda lelaga mathwai laurami aduga khulai thuna konung adudagi sagolama thauraduna ahing aduda laklami mathangi numitni nong nganfung taurakpa aduda Rajkumar tolen khomba mikap tholaklami makhoina lamthungfang oigadawriba umang adomda sagol thaurakpagi makhola mataraduna yenglubada Rajkumari thajalembi ching lemba mawongda nokmi tauraduna mahak tamna lakpa du urami tolen khomba haraubagi ngamkhai leiramde asumna thajalembi mapa ningthau aduga su thengnaduna wari pumba lirammi angau sanabu maithiba piramle tabada mapa ningthau amadi tolen khomba thajalembigi damakta yamna chawthokpa poklammi aduga
ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯊꯥꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯊꯥꯖꯂꯦꯝꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫